Awˬ yawˇ maˇ sheˍ sheˍ te leh, ca yawˇ teˇ hk'ai maˇ sheˍ sheˍ te leh, teˇ hk'awꞈ lawˇ miˬ lonˉ teˇ hk'awꞈ lonˉ g'a g'euꞈ tuˬ dawˇ law chehˇ ve chaw lehˬ, chaw k'aˍ yoˬ le, a laˬ chaw g'uˇ yoˬ. Hk'e ve meuꞈ ve haiˬ ve awˬ tcuhˉ awˬ hk'aw lo ngaˬ awˬ pon ceh nehˉ caˇ tuˬ maˇ cawˬ. Ngaˬ awˬ pon ceh nehˉ yehˇ tuˬ maˇ cawˬ. Chaw aˬ miˍ hpfuhˇ keu tuˬ ceh nehˉ maˇ cawˬ. Chaw yaˇ juˬ shiˍ hpfuhˇ keu tuˬ ceh nehˉ maˇ cawˬ le. Chaw naˍ paˍ hpawˇ vuiˬ leh tuˬ nehˉ maˇ cawˬ. Hk'aˬ hk'e te taˇ g'a luˬ g'a tuˬ le k'oˆ ve, maˇ taˇ maˇ luˬ leh maˇ cawˬ ve laˇ. Maˇ heˆ leh, maˇ cawˬ leh maˇ taˇ ve laˇ k'oˆ ve chi htaꞈ awˬ lawn lonˉ ma teh leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ gaˇ ve yoˬ. 2 Kawˇrenˍhtuˆ liꞈ ka naˉ ve 9, ka naˉ 6, 7, chi htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ teh leh awˬ g'aˇ piˇ gaˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui ve Baptist tehꞈ k'oˆ ve le, iˉ kaˆ tuˬ hpawˇ ve Hkriꞈyaˇ awˬ moˍ teˇ moˍ le le awˬ hk'aw lo ngaˬ hui chiˇ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, ha lehˬ tuˬ g'a mawˬ ve yoˬ. Ha lehˬ tuˬ oˇ ve aˬ htoꞈ ma le k'oˆ k'o, iˉ kaˆ tuˬ hpawˇ ve Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ chi a, tanˇ ve luˬ ve hpawˇ awˬ g'aˇ uiˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ le. Maˇ awˬ ve tanˇ ve luˬ ve hpawˇ awˬ g'aˇ uiˍ chehˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Awˬ g'aˇ uiˍ ve k'oˆ chi a, awˬ meuˍ awˬ shehˉ awˬ lanˬ tanˇ ve oˇ ve htaꞈ ceh tiˉ k'oˆ ve maˇ heˆ. A cehˇ cawˬ kaꞈ cawˬ ve hk'e ceh a cehˇ ha lehˬ ha k'a tanˇ ve chi awˬ g'aˇ uiˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Liꞈ hpu hk'aw kaꞈ chi htaꞈ ceh tiˉ maˍ laˇ ve le. Chi ma ma tanˇ ve ceh tiˉ k'oˆ ve maˇ heˆ. Ha lehˬ ha k'a tanˇ ve chi htaꞈ G'uiˬsha awˬ bon naꞈ ve k'o, hk'e ngaˬ iˉ kaˆ tuˬ hpawˇ ve Hkriꞈyaˇ awˬ moˍ chi cawˬ nyi teˇ yanˇ htaˇ, maˇ awˬ ve awˬ haˍ g'awˇ ve maˇ ve yoˬ le. Cawˬ paˍ g'awˇ hk'aˬ ma maˇ cawˬ laꞈ naw g'aw g'aꞈ g'a ve le cawˬ paˍ k'oˆ ve chi a. Yaꞈ hk'aˇ maˇ awˬ ve awˬ chi cawˬ yaˇ awˬ kanˉ te caˇ paˍ, g'aˇ ga caˇ paˍ, meuˬ caˇ paˍ, ceˇ hu caˬ hu vaꞈ hu g'aˇ hu shaˉ naˉ kanˉ te paˍ le. Chi hk'e ve maˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ, yawˇ hui awˬ hk'aw lo maˇ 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 g'a htawˇ kaꞈ, cawˬ ve hk'e ceh nyi ma hk'aw ha lehˬ ha k'a tanˇ piˇ ve chi teˇ maˬ awˬ g'aˇ uiˍ ve pa taw, yaꞈ nyi ngaˬ iˉ kaˆ tuˬ ve Hkriꞈyaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo bon yehˬ lonˉ teˇ hpaˍ te g'a chehˇ a, hkaˍ maˇ saˍ lonˉ teˇ hpaˍ te g'a chehˇ ve, ceˇ cawˬ yehˬ lonˉ teˇ hpaˍ te g'a chehˇ ve lehˬ, uiˍ jaˇ ve kanˉ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw hpawˇ awˬ baˬ hpawˇ chi taw taw te g'a chehˇ ve ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ le. Chi aˬ htoꞈ ma le k'oˆ k'o, iˉ kaˆ tuˬ ve ceˇ cawˬ yaˇ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo cawˬ ve hk'e le, ha lehˬ ha k'a tanˇ puiˉ ve nyi ma awˬ g'aˇ cawˬ ve pa taw, chi hk'e te g'a chehˇ ve k'oˆ teˇ maˬ, ha lehˬ tuˬ uiˍ jaˇ ve, chiˇ mvuh tuˬ uiˍ jaˇ ve teˇ maˬ g'a mawˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ nyiˇ maˬ teˇ maˬ awˬ hk'e hk'aˬ hk'e taw maˍ kaꞈ tanˇ ve luˬ ve maˇ na g'a puiˉ ve chi mehˇ cawˬ, hk'a peu-eˬ maˇ heˆ, chi mehˇ ciˉ cawˬ. Hk'aˬ nyi shiˉ g'aw leh awˬ hk'e awˬ chi hk'awꞈ g'aw ve le tanˇ ve luˬ ve chi aꞈ, hk'aˬ nyi pawˆ g'aw ve g'a kaˇ-oˬ kaꞈ, tanˇ ve luˬ ve hpawˇ nyi ma a ciˉ kaꞈ maˇ pfuhˇ. Tanˇ ve k'oˆ k'o kawˆ ve, tanˇ ve k'oˆ k'o hpaw-e ve, tanˇ ve k'oˆ k'o hk'awꞈ nawˉ k'oꞈ-e ve le. Hk'e pa taw, tanˇ ve luˬ ve hk'a dehꞈ na maˇ g'a sheˍ ve ceˇ cawˬ yaˇ a ciˉ ciˉ cawˬ, a ciˉ ciˉ cawˬ le. Chi pa taw yaꞈ nyi awˬ lawn lonˉ ma chi htaꞈ teh leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ gaˇ ve yoˬ le. Hk'e k'o yaꞈ nyi ve awˬ tcuhˉ yanˇ ngaˬ hui teˇ geh k'awꞈ hpfuhˇ dawˇ nyi shaˍ. Yaꞈ nyi ve awˬ tcuhˉ yanˇ k'oˆ ve chi hk'aˬ hk'e ve awˬ tcuhˉ yanˇ le. Mawˇ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve awˬ tcuhˉ yanˇ, mawˇ hpfuhˇ taˆ ve awˬ tcuhˉ yanˇ, teˇ ceuˬ le le kaꞈ mawˇ hpfuhˇ taˆ ve awˬ tcuhˉ yanˇ, peuˬ leh awˬ hk'e kanˉ ca haˍ ve awˬ yanˇ, kanˉ awˬ pehˇ-a, yaꞈ hk'aˇ k'awꞈ ca haˍ ve le. Nehˇ hawˍ daꞈ ve kanˉ ca maˇ g'a ve, ca g'a kaꞈ awˬ hpfuhˇ paw ve le. Kanˉ maˇ cawˬ, kanˉ maˇ cawˬ k'o hpu ca maˇ g'a le, hpu maˇ g'a, kanˉ ca haˍ ve. Peuˬ leh awˬ hk'e kanˉ ca haˍ k'o kanˉ maˇ cawˬ k'o hpu shi ca haˍ ve, hpu shi ca haˍ ve awˬ tcuhˉ yanˇ, chi hk'e le ve meuꞈ ve haiˬ ve awˬ tcuhˉ yanˇ hk'a biˇ cawˬ chehˇ ve. Teˇ hpawˇ k'oˆ k'o awˬ tcuhˉ yanˇ kaꞈ awˬ hpfuhˇ maˇ cawˬ naˉ ne le. Awˬ tcuhˉ yanˇ kaꞈ awˬ hpfuhˇ maˇ cawˬ, awˬ tcuhˉ yanˇ kaꞈ maˇ daꞈ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, teˇ ceuˬ le le kaꞈ awˬ hpfuhˇ hk'aˆ ve, hpu ca haˍ ve awˬ tcuhˉ awˬ hk'aw lo, hk'aˬ hk'e k'oˆ puiˉ le. Ngaˬ hui teˇ kaˬ teˇ g'aˇ le a ciˉ ciˉ hk'aˬ hk'e k'oˆ puiˉ le k'o k'o, ngaˬ ceh tiˉ nehˉ awˬ caˇ maˇ lawꞈ. Ngaˬ ve yehˬ k'a pu ceh tiˉ nehˉ awˬ caˇ maˇ lawꞈ. Hk'aˬ hk'e te tanˇ g'a tuˬ le k'oˆ ve tawˇ hkawˇ, ngaˬ hui teˇ hpaˍ nyi ma hk'aw dawˇ ve hk'e, dawˇ ve ceh tiˉ maˇ k'awꞈ k'oˆ tawˆ g'a puiˉ ve k'o, chi hk'e taw haˍ ve shaˍ law, chi hk'e taw taw awˬ tcuhˉ yanˇ, kanˉ ca haˍ hpu ca haˍ ve, awˬ tcuhˉ maˇ daꞈ ve awˬ yanˇ hk'aw lo ngaˬ pu ceh nehˉ caˇ tuˬ maˇ cawˬ. Hk'aˬ hk'e te G'uiˬsha kanˉ awˬ pon tanˇ g'a luˬ g'a tuˬ le k'oˆ ve, ngaˬ hui teˇ hpaˍ hk'anˇ hkawˇ tawˆ la puiˉ-a mehˍ le. Hk'anˇ hkawˇ kehˇ hk'awˇ teˇ hpaˍ ngaˬ hui g'a kaˇ chehˇ-aw le. Chi pa taw yaꞈ nyi ve awˬ lawn lonˉ ma chi htaꞈ cuˇ leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve yoˬ. Nawˬ maˇ cawˬ, nawˬ maˇ tanˇ ve pa taw maˇ cawˬ ve laˇ. Maˇ heˆ leh nawˬ maˇ cawˬ leh maˇ tanˇ maˇ luˬ g'a ve laˇ k'oˆ ve awˬ lawn lonˉ ma chi htaꞈ te leh awˬ lawn ehˉ teˇ hpaˍ teˇ geh henˇ yuˬ k'ai gaˇ ve yoˬ. Awˉ lawˉ puiˉ teˇ maˬ, maˇ tanˇ ve pa taw maˇ cawˬ ve k'oˆ ve le. Maˇ tanˇ maˇ luˬ ve pa taw maˇ cawˬ ve k'oˆ ve awˬ lawn chi htaꞈ maˍ laˇ tuˬ yoˬ le. 2 Kawˇrenˍhtuˆ 9 ka naˉ 6, awˬ lawn chi lehˬ chi hk'e yoˬ. A ciˉ ceh tiˉ sheˍ ve chaw lehˬ, a ciˉ ceh tiˉ g'a g'euꞈ tuˬ yoˬ. Maˇ chaweh sheˍ ve chaw lehˬ, maˇ chaweh g'a g'euꞈ tuˬ yoˬ k'oˆ ve chi a, nawˬ maˇ tanˇ k'o maˇ cawˬ g'a ve htaꞈ maˍ laˇ ve Liꞈ hpu. Chi pa taw, Liꞈ hpu chi teˇ taw ve tcuhˉ kuiˬ ngaˬ hui g'uˇ suhˍ k'awꞈ nyi teˇ yanˇ htaˇ, tanˇ ve luˬ ve awˬ lawn leh awˬ yawˇ sheˍ ve awˬ lawn chi tehˆ maˍ laˇ ve le. Tanˇ ve luˬ ve awˬ lawn chi htaꞈ awˬ yawˇ sheˍ ve awˬ lawn cuˇ leh tehˆ maˍ laˇ ve, nawˬ teˇ yawˇ sheˍ k'o, teˇ cehˬ tiˉ tawˆ la tuˬ k'oˆ gaˇ ve. Nawˬ lehˬ teˇ hk'awꞈ lawˇ sheˍ k'o, teˇ hk'awꞈ lawˇ ma ma awˬ yeˬ tawˆ la ve. Teˇ yawˇ sheˍ k'o, laꞈ taw k'aw hui, teˇ hk'awꞈ lawˇ sheˍ k'o, hk'aw teˇ hk'aw hui awˬ yawˇ sheˍ ve htaꞈ tehˆ maˍ laˇ ve k'oˆ gaˇ ve a. Awˬ yawˇ maˇ sheˍ k'o, g'euꞈ yuˬ tuˬ ve awˬ ceˬ maˇ awˬ bon maˇ cawˬ. Nawˬ maˇ sheˍ, nawˬ maˇ ti k'o, g'a g'euꞈ yuˬ tuˬ awˬ ceˬ maˇ cawˬ k'oˆ gaˇ ve tcuhˉ kuiˬ. Awˬ yawˇ maˇ sheˍ sheˍ te leh, caˬ yawˇ teˇ hk'ai maˇ sheˍ sheˍ te leh, teˇ hk'awꞈ lawˇ miˬ lonˉ teˇ hk'awꞈ lonˉ g'a g'euꞈ tuˬ dawˇ law chehˇ ve chaw lehˬ, chaw k'aˍ yoˬ le, laˬ chaw g'uˇ yoˬ. Caˬ yawˇ teˇ yawˇ miˬguiˬ hk'aw maˇ sheˍ ve a, teˇ ha taˆ g'a tuˬ dawˇ law chehˇ ve a, siˉ kuˉ yeˬ chehˇ yoˬ, mvuhˇ haw hk'aw ceh yehˬ te hk'e yoˬ. K'oˆ gaˇ ve, nawˬ maˇ tanˇ k'o maˇ cawˬ. Awˬ yawˇ maˇ sheˍ k'o, g'euꞈ yuˬ tuˬ maˇ cawˬ k'oˆ ve a, maˍ laˇ chehˇ ve Liꞈ hpu teˇ tawn hpehꞈ ve yoˬ mehˍ. Ngaˬ hui awˬ hk'aw lo hpu nyiˇ ceuˬ cawˬ. Ngaˬ hui awˬ hk'aw lo cawˬ ve hpu nyiˇ ceuˬ cawˬ. Awˉ lawˉ teˇ ceuˬ hk'e, yehˇ caˇ tuˬ ve hpu teˇ ceuˬ cawˬ ve. Ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le awˬ hk'aw lo cawˬ ve hpu chi awˬ hk'aw lo awˬ lawn uiˍ ve nyiˇ ceuˬ cawˬ. Awˉ lawˉ teˇ ceuˬ hk'e yehˇ caˇ tuˬ ve hpu. Nyiˇ ceuˬ teˇ ceuˬ hk'e awˬ yawˇ sheˍ tuˬ ve hpu nyiˇ ceuˬ cawˬ ve. Hk'e k'o, nyiˇ ceuˬ cawˬ ve hk'aw lo nyiˇ ceuˬ ceuˬ kaˉ hk'aw ngaˬ hui g'a yehˇ tuˬ. Yaꞈ hk'aˇ yaꞈ nyi ngaˬ hui awˬ maˇ awˬ ve a, yehˇ caˇ tuˬ ve hpu aꞈ ceh tiˉ ngaˬ hui yehˇ ve yoˬ. Oˇ ve kaꞈ caˇ peu eˬ ve yoˬ. Yehˇ caˇ tuˬ ve hpu kaꞈ caˇ peu eˬ ve yoˬ. Awˬ yawˇ yehˇ caˇ tuˬ sheˍ ve hpu yehˇ peu eˬ leh a, teˇ pawˆ awˬ yawˇ sheˍ tuˬ ve tanˇ piˇ luˬ piˇ tuˬ ve hpu kaꞈ cawˬ ve oˇ ve kaꞈ, teˇ pawˆ yehˇ caˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo k'awꞈ keu leh k'awꞈ yehˇ caˇ peuˬ sheˍ-oˬ. Awˬ yawˇ sheˍ tuˬ maˇ cawˬ le. Chi hk'e maˇ ve hpehꞈ chehˇ ve meh. Ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ, G'uiˬsha ngaˬ hui yehˇ caˇ tuˬ awˬ pon piˇ laˇ ve mawˇ jeˬ cawˬ ve yoˬ. G'uiˬsha kanˉ pon tanˇ ve luˬ ve awˬ pon piˇ laˇ ve cawˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui miˬguiˬ yaˇ lawˉ hpaꞈ, ngaˬ hui caˇ tuˬ awˬ pon kaꞈ hk'a peu eˬ yehˇ caˇ peuˬ hk'aw lo maˇ lawˬ sheˍ. Tanˇ ve luˬ ve awˬ pon G'uiˬsha piˇ laˇ ve awˬ yawˇ te tuˬ ve kaꞈ hk'a peu eˬ k'awꞈ caˇ kuiˬ, awˬ yawˇ sheˍ tuˬ maˇ cawˬ pa taw, awˬ bon g'a kuiˬ maˇ cawˬ, g'euꞈ yuˬ tuˬ maˇ cawˬ k'oˆ gaˇ ve tcuhˉ kuiˬ, Liꞈ hpu chi teˇ tawn le. Tcuhˉ kuiˬ awˬ hk'e, G'uiˬsha lehˬ ngaˬ hui htaꞈ awˬ bon shinˉ naꞈ laˇ gaˇ jaˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ, ngaˬ hui hpawˇ lo yonˍ ve awˬ hk'aw lo bon aꞈ dawˇ nawˇ leh k'awꞈ tanˇ k'awꞈ luˬ ve awˬ yawˇ sheˍ ve maˇ cawˬ ve pa taw, G'uiˬsha piˇ laˇ ve awˬ bon shinˉ htaꞈ hoˆ tiˍ taˍ ve tawˍ tiˍ taˍ ve hk'e hpehꞈ ve. Awˬ yawˇ maˇ sheˍ k'o maˇ g'a g'euꞈ k'oˆ gaˇ ve tcuhˉ kuiˬ chi a, G'uiˬsha piˇ laˇ tuˬ ve awˬ bon shinˉ yehˬ miˉ htaꞈ ngaˬ hui hoˆ tiˍ taˍ ve hpehꞈ ve. Chi pa taw, nawˬ lehˬ ngaˬ hui lehˬ maˇ tanˇ k'o maˇ cawˬ. Maˇ tanˇ k'o cawˬ la maˇ g'a. Maˇ tanˇ k'o awˬ bon maˇ g'a. A ceh ceh tiˉ sheˍ k'o a ceh tiˉ g'a. Yaꞈ hk'aˇ maˇ chaweh sheˍ ve, maˇ chaweh tanˇ ve luˬ k'o maˇ chaweh g'a g'euꞈ tuˬ k'oˆ ve tcuhˉ kuiˬ chi a, chi ve aꞈ caˉ daꞈ taˍ ve yoˬ le. Chi pa taw, awˬ lawn teˇ hkawˇ maˇ tanˇ leh maˇ cawˬ ve tawˇ hkawˇ chi htaꞈ na g'a tcuh gaˇ ve yoˬ le. Yaꞈ nyi ngaˬ hui k'oˆ puiˉ ve le, chi hk'e ve meuꞈ ve haiˬ ve awˬ tcuhˉ awˬ hk'aw lo ngaˬ awˬ pon ceh nehˉ caˇ tuˬ maˇ cawˬ. Ngaˬ awˬ pon ceh nehˉ yehˇ tuˬ maˇ cawˬ. Chaw aˬ miˍ hpfuhˇ keu tuˬ ceh nehˉ maˇ cawˬ. Chaw yaˇ juˬ shiˍ hpfuhˇ keu tuˬ ceh nehˉ maˇ cawˬ le. Chaw naˍ paˍ hpawˇ vuiˬ lehꞈ tuˬ nehˉ maˇ cawˬ, hk'aˬ hk'e te tanˇ g'a luˬ g'a tuˬ le k'oˆ ve. Ngaˬ hui awˬ chi a ceh ceh mawˬ ve le. G'uiˬsha piˇ laˇ tuˬ ve awˬ bon shinˉ yaꞈ k'aw ngaˬ hui maˇ mawˬ. Chi pa taw, a ceh ceh tiˉ sheˍ k'o, nawˬ a ceh ceh tiˉ sheˉ leh leh a ceh ceh tiˉ sheˍ k'o, nawˬ geh a ceh ceh tiˉ g'a leh hk'aˬ htaˆ kaꞈ caˇ maˇ lawꞈ dawˬ maˇ lawꞈ, tanˇ maˇ g'a hpehꞈ chehˇ ve k'o, chi teˇ maˬ awˬ lawn peuˬ na g'a tcuh gaˇ ve yoˬ. Leh nyiˇ maˬ teˇ maˬ, maˇ cawˬ leh maˇ tanˇ ve laˇ k'o, မရှိလို့ မလှူတာလား, maˇ cawˬ leh maˇ tanˇ maˇ luˬ ve laˇ k'oˆ ve tawˇ hkawˇ chi kaꞈ k'awꞈ na g'a tcuh gaˇ ve yoˬ. Tawˇ hkawˇ chi nyiˇ maˬ ngaˬ hui hk'a dehꞈ na g'a k'o lehˬ, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ iˉ kaˆ tuˬ hpawˇ lehˬ leuˉ leh ha lehˬ k'a tanˇ ve chi teˇ ceuˬ k'awꞈ maˇ la ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui ceˇ cawˬ lehˬ, paw sha ve ceˇ cawˬ ceh tiˉ hpehꞈ tuˬ yoˬ le. Hk'e k'o nyiˇ maˬ teˇ maˬ, maˇ cawˬ ve pa taw maˇ tanˇ laˇ, maˇ g'a tanˇ ve laˇ k'oˆ ve chi, Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo ngaˬ hui nyi teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui geh cawˬ ve aꞈ kehˉ maˇ chaweh taˇ tuˬ G'uiˬsha maˇ k'oˆ taˍ. Ngaˬ hui geh cawˬ ve aꞈ kehˉ leuˉ leh chi ma ma tanˇ tuˬ, Liꞈ hpu hk'aw lo maˇ te maˇ hpehꞈ k'oˆ leh nyiˉ te ve, maˇ tanˇ gaˇ maˇ hpehꞈ chi ma ma nyiˉ tanˇ ve, te tcuh laˇ ve Liꞈ hpu teˇ tawn kaꞈ maˇ cawˬ mehˍ. Te g'a ve nawˬ geh cawˬ ve awˬ ceuˬ ceh, G'uiˬsha awˬ hk'aw ha lehˬ k'a tanˇ laˇ tuˬ ve nyi ma chi teˇ maˬ ceh, G'uiˬsha lawˬ chehˇ ve le. Ngaˬ hui hk'aw cawˬ ve aꞈ kehˉ nyiˉ te ve tanˇ tcuh laˇ ve awˬ ceuˬ maˇ cawˬ. Ha lehˬ k'a tanˇ puiˉ ve, G'uiˬsha haꞈ ve awˬ hk'aw ha lehˬ k'a tanˇ ve luˬ ve aꞈ ceh, G'uiˬsha heuˆ gaˇ ve, ha lehˬ k'a tanˇ ve chaw htaꞈ G'uiˬsha nyi ma cawˇ ve yoˬ. Maˇ te gaˇ kaꞈ te ve taˇ hpehꞈ piˇ k'oˆ ve, dawˇ haˍ leh te ve kaꞈ taˇ hpehꞈ piˇ k'oˆ ve, hk'e k'o tanˇ ve luˬ ve aꞈ caˉ daꞈ leh nyi ma taˍ hk'aˇ laiˉ ceuˬ cawˬ. Naˍ baˬ teˇ, dawˇ haˍ leh tanˇ ve nyi ma, nyiˇ maˬ teˇ maˬ, shu tanˇ mawˬ aꞈ leh tanˇ ve maˇ tanˇ, maˇ ngaˬ shu tanˇ leh maˇ tanˇ k'o shu k'oˆ la puiˉ aꞈ hkiˉ leh, shu te leh shu tanˇ leh tanˇ ve teˇ mvuhˇ. Shehˆ maˬ teˇ maˬ k'o, maˇ te maˇ hpehꞈ leh k'oˆ leh yawˇ hk'e nyi ma taˍ leh te ve, maˇ te maˇ hpehꞈ ceˇ k'oˆ leh nyiˉ te ve, awˬ hk'aˇ hk'aw loꞈ e leh te ve. Hk'e k'o awˇ maˬ teˇ maˬ awˬ hk'e ha lehˬ k'a te ve, chi ve dawˇ hk'aˇ a shaꞈ teꞈ hk'aˇ awˇ maˬ cawˬ ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha lawˬ ve hk'aˬ teˇ maˬ lawˬ le k'o, 2 Kawˇrenˍhtuˆ 9 ka naˉ 7, ha lehˬ k'a tanˇ piˇ ve chaw htaꞈ G'uiˬsha nyi ma cawˇ ve, chi ve awˬ lawn caˉ daꞈ leh Liꞈ hpu suhˉ awˬ hk'aw lo Maˍkuˆ liꞈ 12 ka naˉ 41, 44 awˬ hk'aw lo, shaˍ hteˇ lonˉ hpfuhˇ tanˇ tanˇ ve leh mehˇchawˇma pehꞈ shaˍ nyiˇ pehꞈ tanˇ ve awˬ lawn hpeuꞈ maˍ laˇ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ le. Hpeuꞈ maˍ laˇ ve mehˇchawˇma awˬ lawn g'a k'oˆ k'o, mehˇchawˇma chi awˬ haˍ g'awˇ jaˇ ve yoˬ le. Haˍ g'awˇ jaˇ ve mehˇchawˇma chi awˬ hk'e, yawˇ awˬ hk'aw lo cawˬ ve a ceh ceh tiˉ ve htaꞈ tanˇ ve, mehˇchawˇma chi awˬ hk'e maˇ cawˬ leh maˇ tanˇ ve maˇ heˆ lawˬ. Cawˬ ve awˬ hk'aw lo yawˇ hk'a peu-eˬ htaꞈ tanˇ piˇ ve pa taw, Yeˍsuˆ chiˇ mvuh taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Haiˬ jaˇ, mehˇchawˇma haˍ jaˇ. Maˇ cawˬ leh maˇ tanˇ ve maˇ heˆ. Cawˬ ve awˬ hk'aw lo chi mehˉ ve awˬ hk'aw lo hk'a peu-eˬ tanˇ ve luˬ ve pa taw, Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ, oˇ hk'a peu-eˬ kehˉ tanˇ maˇ ve lehˬ mehˇchawˇma k'oˆ leh, yawˇ htaꞈ chiˇ uiˍ chiˇ mvuh piˇ ve g'a mawˬ ve yoˬ. Chi pa taw, ngaˬ hui Hkriꞈ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo chi ma ma cawˬ htaˇ, shaˍ hteˇ hpehꞈ htaˇ, g'a taˇ-oˬ k'oˆ ve maˇ heˆ. Shaˍ hteˇ hpehꞈ htaˇ, lawˇ paˇ hpehꞈ htaˇ, hpu cawˬ maˇ jaˇ htaˇ, hpu tanˇ g'a taˇ-oˬ k'oˆ ve Liꞈ hpu hk'aw maˇ cawˬ. Chi ve hk'a shuˍ, ngaˬ hui yehˬ k'a awˬ hk'aw lo yehˬ leuˉ, caˇ leuˉ dawˬ leuˉ, yehˬ leuˉ htaˇ, awˬ leuˉ cawˬ htaˇ, g'a taˇ-oˬ k'oˆ ve Liꞈ hpu hk'aw bvuhꞈ ve teˇ hkawehˇ kaꞈ maˇ cawˬ. Nawˬ geh yehˇ hk'a peu-eˬ yehˇ, yehˬ leuˉ htaˇ, yehˬ ve awˬ leuˉ htaˇ g'a taˇ-oˬ k'oˆ ve maˇ cawˬ. G'uiˬsha awˬ hk'e ngaˬ hui geh lo hk'aˬ ma cawˬ ve k'oˆ ve htaꞈ G'uiˬsha nyi ma maˇ pfuhˇ ce k'oˆ ve, ngaˬ hui awˬ hk'aw lo hk'aˬ ma cawˬ ve, G'uiˬsha yawˇ nyi ve maˇ heˆ k'oˆ ve, G'uiˬsha awˬ hk'e ngaˬ hui awˬ hk'aw lo hk'aˬ ma yehˇ leh hk'aˬ ma leuˉ-a ve, hk'aˬ ma yehˇ leuˉ leh hk'aˬ ma maˇ cawˬ ve k'oˆ ve, oˇ ve htaꞈ G'uiˬsha nyi ve maˇ heˆ. Hk'aˬ ve htaꞈ nyi le, 2 Kawˇrenˍhtuˆ 9 ka naˉ 7, ha lehˬ ha k'a tanˇ piˇ ve chaw htaꞈ G'uiˬsha haꞈ ve yoˬ. Nawˬ geh naˍ baꞈ cawˬ maˇ ve, awˬ shehˉ awˬ laˬ awˬ meuˍ cawˬ maˇ ve naˍ baꞈ oˇ ve chi G'uiˬsha seˇ g'uiˬ shaˇ ve maˇ heˆ k'oˆ ve, oˇ ve aꞈ le. Oˇ ve seˇ g'uiˬ shaˇ ve maˇ heˆ. G'uiˬsha seˇ g'uiˬ shaˇ ve nyi ma dawˇ cawˇ ve htaꞈ le, a cehˇ cawˬ kaꞈ a cehˇ, ha lehˬ ha k'a te ve nyi ma chi teˇ shiˍ G'uiˬsha dawˇ cawˇ jaˇ ve k'oˆ ve le. Nyi ma maˇ pfuhˇ pfuhˇ te leh tanˇ ve luˬ ve G'uiˬsha maˇ ha lehˬ. Dawˇ haˍ leh tanˇ ve luˬ ve G'uiˬsha maˇ ha lehˬ. Maˇ te gaˇ kaꞈ nyiˉ te laˇ ve hk'e te laˇ ve tanˇ ve tanˇ tuˬ G'uiˬsha maˇ ha lehˬ. Chi mehˉ kaꞈ ngaˇ pehˇ ngaˇ baꞈ 10 baꞈ 20 baꞈ, ngaˬ hui yehˬ lonˉ nyi htaiˍ hkawehˇ te chehˇ ve ceˇ cawˬ yaˇ teˇ hpaˍ mehˇchawˇma teˇ hpaˍ cawˬ leh te mehˆ cawˬ ve awˬ hk'aw lo hk'a peu-eˬ ngaˇ baꞈ 10 baꞈ 20 baꞈ ha lehˬ k'a tanˇ laˇ chehˇ ve G'uiˬsha haꞈ ve, chi teˇ maˬ awˬ g'aˇ yuˬ tcuh gaˇ ve yoˬ le. Hk'e k'o k'awꞈ caˉ leh awˬ g'aˇ piˇ gaˇ ve yoˬ. Maˇ cawˬ leh maˇ tanˇ k'oˆ ve tcuhˉ kuiˬ tawˇ hkawˇ chi teˇ maˬ awˬ hk'e a shawˉ awˬ to aꞈ g'aˇ va ve, maˇ cawˬ leh maˇ tanˇ g'a k'oˆ ve chi a shawˉ awˬ to ceh yawˇ g'aˇ va leh a shawˉ awˬ to ceh yawˇ yonˍ ciˬ seˆ chaˆ ve, a shawˉ cawˬ ve ceh nyi hk'aˇ suh chehˇ ve k'oˆ gaˇ ve le. Yaꞈ hk'aˇ cawˬ ve a cehˇ ceh tiˉ cawˬ kaꞈ tanˇ ve chi awˬ hk'e G'uiˬsha yonˍ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ maˍ laˇ ve le. A cehˇ cawˬ kaꞈ a cehˇ tanˇ ve chi, yawˇ yonˍ ve awˬ pa taw tanˇ g'a ve k'o chi yawˇ G'uiˬsha yonˍ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ hpeuꞈ maˍ laˇ chehˇ ve tcuhˉ kuiˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Ngaˬ hui awˬ hk'aw lo hk'aˬ ma ma maˇ cawˬ. Ngaˬ hui awˬ hk'aw lo chi mehˇ ceh a cehˇ ceh tiˉ cawˬ kaꞈ yaꞈ piˇ. Ngaˬ hui awˬ hk'aw lo tanˇ gaˇ luˬ gaˇ ve nyi ma chi teˇ maˬ cawˬ tuˬ a yeˇ uiˍ a le. Cawˬ maˇ kaꞈ maˇ tanˇ maˇ luˬ gaˇ k'o awˬ bon maˇ cawˬ. Cawˬ i kaꞈ tanˇ gaˇ luˬ gaˇ ve nyi ma cawˬ k'o, pehˬ shaˍ ehˉ nyiˇ pehˍ kaꞈ shu aꞈ kehˉ maˇ jaˇ ve hpehꞈ ve le. Yaꞈ nyi cawˬ maˇ jaˇ, maˇ tanˇ maˇ luˬ gaˇ. Aˬ htoꞈ ma pa taw le, tanˇ gaˇ luˬ gaˇ ve nyi ma awˬ g'aˇ maˇ cawˬ ve pa taw le. Awˬ caˉ leh ngaˬ hui nyi teˇ yanˇ htaˇ, yaꞈ nyi miˬguiˬ yaˇ teˇ hpaˍ, yaꞈ nyi ve miˬguiˬ hk'oˆ ve yawˇ yawˇ ve ceˇ cawˬ yaˇ teˇ hpaˍ naˉ, hk'a dehꞈ dehꞈ ceˇ cawˬ yaˇ maˇ heˆ ve, Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ daꞈ maˇ hpehꞈ daꞈ ve, awˬ meh ceh ve Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ awˬ hk'e hpu cawˬ htaˇ hehꞈ tanˇ, hpu cawˬ htaˇ hehꞈ tanˇ k'oˆ ve, yehˬ leuˉ htaˇ hehꞈ tanˇ k'oˆ ve, ngaˬ awˬ pon ngaˬ ve miˇ yaˇ, ngaˬ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ, ngaˬ ve teˇ hk'awꞈ ma, ngaˬ ve teˇ co e ma awˬ pon shawˍ teh peuˬ leh, yehˬ leuˉ cawˬ htaˇ hehꞈ, awˬ leuˉ cawˬ htaˇ hehꞈ tanˇ k'oˆ ve, ngaˬ hui shaˉ hteˇ hpehꞈ htaˇ hehꞈ tanˇ k'oˆ ve chi awˬ hk'e, yawˇ yawˇ ve ceˇ cawˬ yaˇ, htaˇ maˇ dai ve ceˇ cawˬ yaˇ le, hk'a dehꞈ dehꞈ maˇ heˆ ve ceˇ cawˬ yaˇ teˇ hpaˍ ve dawˇ hk'aˇ yonˍ hk'aˇ awˬ hk'e chi hk'e hpehꞈ ve. Hk'e k'o chi hk'e ve dawˇ hk'aˇ k'awꞈ g'a yuˬ a k'o, hk'aˬ hk'e te leh ngaˬ hui teˇ hpaˍ shaˉ hteˇ lonˉ hpehꞈ g'a tuˬ le teˇ hpaˍ, ngaˬ hui awˬ shaˉ hteˇ hpehꞈ htaˇ hehꞈ tanˇ k'oˆ k'o, hk'aˬ hk'e te leh ngaˬ hui hk'a peu-eˬ hk'aˬ teˇ yanˇ htaˇ shaˉ hteˇ hpehꞈ tuˬ e le. Teˇ g'aˇ le mehˆ hpfuhˇ ciˉ nyi nyi chaw, shaˉ hteˇ hpehꞈ tuˬ ve mehˆ hpfuhˇ leh naˍ nyi a. Hk'aˬ hk'e te ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le awˬ shaˉ hteˇ hpehꞈ tuˬ ve mehˆ hpfuhˇ hpehꞈ maˇ g'a hk'a le le, shaˉ hteˇ hpehꞈ htaˇ tanˇ k'oˆ ve chaw meuˇ a ve hk'a peu-eˬ suh peu-eˬ kaꞈ hk'a nyi shaˉ hteˇ hpehꞈ tuˬ naˍ maˇ shuˍ le. Hpehꞈ maˇ g'a ve awˬ ceuˬ a seˆ kuˉ yeˬ leh a, chi awˬ hk'e maˇ te gaˇ leh jaw k'ai chehˇ ve tawˇ hkawˇ hpehꞈ ve k'o, Hkriꞈ yaˇ ehˍ hk'ehˍ k'oˆ ve chi Hkriꞈ yaˇ ehˍ hk'ehˍ, Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo ehˍ hk'ehˍ cawˬ ve le. Ehˍ hk'ehˍ k'oˆ ve chi a k'oˆ ve yoˬ. A shaˉ hteˇ hpehꞈ htaˇ k'oˆ leh po htoˇ chi maˇ keu laˇ ve k'o le, chi maˇ hpehˇ keu laˇ ve k'o, hk'aˬ htaˇ shaˉ hteˇ hpehꞈ tuˬ le nawˬ le. Chi ve a dawˇ nyi ve teˇ hpaˍ le. Ngaˬ hui k'oˆ chehˇ tawˇ hkawˇ chi awˬ ca k'oˆ g'uiˬ g'uiˬ yawˬ jaˇ le laˇ. Chi pa taw miˬguiˬ yaˇ teˇ hpaˍ yawˇ yawˇ ve htaˇ maˇ dai ve ceˇ cawˬ yaˇ teˇ hpaˍ maˇ htaˇ cawˬ htaˇ leuˉ htaˇ shaˉ hteˇ hpehꞈ htaˇ tanˇ k'oˆ ve chi ehˍ hk'ehˍ hkawehˇ ceh hpehꞈ ve k'oˆ ve teˇ maˬ shiˍ tcuh gaˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, awˬ tehˬ awˬ na ve G'uiˬsha yonˍ ve Hkriꞈ yaˇ yaˇ paˍ miˇ teˇ hpaˍ hk'aˬ hk'e k'oˆ le, tanˇ piˇ luˬ piˇ k'oˆ ve teˇ ceuˬ chi awˬ bon awˬ shinˉ ka kuiˬ yaꞈ k'aw hpehꞈ ve law k'oˆ ve a yonˍ leh, cawˬ ve hk'e ceh, puiˉ ve hk'e ceh, a cehˇ cawˬ kaꞈ a cehˇ tanˇ ve k'oˆ ve chi ve a peu daꞈ jaˇ mehˍ ve teˇ hpaˍ le. Awˬ tehˬ awˬ na yaꞈ nyi ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ tanˇ ve luˬ ve k'oˆ ve chi bon shinˉ laˬ kuiˬ yaꞈ k'aw, G'uiˬsha bon shinˉ piˇ laˇ ve yaꞈ k'aw hpehꞈ ve a yonˍ ve pa taw tanˇ ve, a cehˇ cawˬ kaꞈ a cehˇ ha lehˬ a k'a tanˇ ve k'oˆ ve le. Chi pa taw yaꞈ nyi ngaˬ hui iˉ kaˆ tuˬ hpawˇ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo aˬ htoꞈ ma dawˇ k'o chi te g'a ve, bon yehˬ te gaˇ k'o bon yehˬ g'a ve, aˬ htoꞈ ma dawˇ k'o chi te g'a ve, aˬ htoꞈ ma pa taw le, a cehˇ cawˬ kaꞈ a cehˇ G'uiˬsha awˬ hk'aw lo piˇ ve tanˇ ve luˬ ve teˇ ceuˬ G'uiˬsha ve awˬ bon shinˉ laˬ kuiˬ yaꞈ k'aw yoˬ k'oˆ leh, teˇ g'aˇ le le g'a ga hpoˆ tanˇ ve pa taw, caˇ caˇ zuhˬ la nehˉ nehˉ feˍ la awˬ leh meuˇ k'o peuˬ k'ai ve k'oˆ ve, chi ve awˬ g'aˇ maˇ g'a nuˇ tuˬ awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve yoˬ. Maˇ cawˬ leh maˇ tanˇ k'oˆ ve tawˇ hkawˇ chi awˬ hk'e, haˍ g'awˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo beuˆ luˬ e chehˇ ve yaꞈ k'aw hpehꞈ ve yoˬ. A yiˇ g'a mehˍ hk'aiˉ naˇ mehˍ. Maˇ cawˬ leh maˇ tanˇ g'a, maˇ cawˬ leh maˇ tanˇ g'a k'oˆ ve tawˇ hkawˇ chi a, yawˇ awˬ to yawˇ haˍ g'awˇ ve yaꞈ k'aw, haˍ g'awˇ ve mvuhˇmiˬ lo yawˇ awˬ to yawˇ sheh yaꞈ e chehˇ ve k'o, yaꞈ hk'aˇ nyiˇ hkawˇ teˇ hkawˇ awˬ hk'e, maˇ cawˬ kaꞈ cawˬ ve hk'e ceh, G'uiˬsha ve bon htaꞈ chiˇ mvuh leh tanˇ piˇ ve k'oˆ ve chi a, paw sha kuiˬ lo jiˇ loꞈ e chehˇ ve k'oˆ ve tcuhˉ kuiˬ hpehꞈ ve mehˍ le. Chi teˇ maˬ kaꞈ na g'a tcuh gaˇ ve teˇ pawˆ k'awꞈ k'oˆ shaˍ. Maˇ cawˬ leh maˇ tanˇ k'oˆ ve tawˇ hkawˇ chi a, haˍ g'awˇ kuiˬ lo loꞈ e chehˇ ve, maˇ cawˬ kaꞈ le, cawˬ ve hk'e ceh tanˇ ve luˬ ve k'oˆ ve chi a, paw sha kuiˬ lo beuˆ loꞈ e chehˇ ve Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ hk'aˇ k'oˆ ve le. Awˬ lawn chi teˇ hpaˍ awˬ lawn uiˍ jaˇ mehˍ. Chi pa taw awˬ leh meuˇ yaꞈ nyi k'oˆ k'ai peuˬ ve awˬ lawn chi nyiˇ maˬ htaꞈ awˬ lawn uiˍ ve awˬ hk'aw k'awꞈ yuˬ cuˬ a nyi teˇ yanˇ htaˇ le, maˇ tanˇ leh maˇ cawˬ ve laˇ. maˇ cawˬ leh maˇ tanˇ ve laˇ k'oˆ ve awˬ lawn lonˉ ma chi htaꞈ awˬ leh meuˇ dawˇ nyi tuˬ ve, naˍ baˬ teˇ, maˇ cawˬ leh maˇ tanˇ g'a k'oˆ ve aꞈ kehˉ, cawˬ ve a ciˉ ceh tiˉ cawˬ ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha htaꞈ ka tiꞈ yeˬ ve awˬ hk'aw lo piˇ hk'awꞈ g'a tuˬ, yaꞈ nyi awˬ hkuiˉ puiˍ taˍ loˬ le. Maˇ cawˬ leh maˇ tanˇ g'a k'oˆ ve aꞈ kehˉ cawˬ ve hk'e, G'uiˬsha awˬ hk'oˆ lo ka tiꞈ yeˬ ve Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ piˇ. Naˍ baˬ nyiˇ, tanˇ ve luˬ ve k'oˆ ve chaw, ngaˬ hui hk'aw lo leuˉ htaˇ tanˇ ve luˬ ve maˇ heˆ. G'uiˬsha ve awˬ bon awˬ shinˉ htaꞈ, G'uiˬsha piˇ laˇ ve awˬ bon htaꞈ dawˇ nawˇ ve awˬ pa taw, dawˇ nawˇ ve awˬ pa taw tanˇ ve luˬ ve k'oˆ gaˇ ve awˬ bon htaꞈ dawˇ nawˇ leh, bon shehˍ hpaˇ k'awꞈ tanˇ ve k'oˆ ve le. Leuˉ leh tanˇ ve maˇ heˆ, cawˬ maˇ leh tanˇ ve maˇ heˆ, sha hteˇ hpehꞈ leh tanˇ ve maˇ heˆ, bon htaꞈ dawˇ nawˇ leh tanˇ ve. Chi pa taw maˇ cawˬ leh maˇ tanˇ-oˬ k'o, bon htaꞈ maˇ dawˇ nawˇ leh maˇ tanˇ ve Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ chehˇ ve. Shehˆ maˬ teˇ maˬ, yaꞈ nyi ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ ve tanˇ ve luˬ ve k'oˆ chi, k'awꞈ g'a tuˬ awˬ pon, ngaˬ teˇ htehꞈ tanˇ leh 10 htehꞈ g'a tuˬ, k'awꞈ g'a tuˬ dawˇ leh tanˇ ve dawˇ law kuiˬ maˇ heˆ. G'uiˬsha haꞈ ve awˬ pa taw tanˇ ve luˬ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve chi maˬ le. A shu g'a ngaˬ teˇ meunˍ tanˇ ve, 10 meunˍ k'awꞈ g'a tuˬ dawˇ law leh te ve k'o awˬ bon maˇ cawˬ. G'uiˬsha haꞈ ve awˬ pa taw, G'uiˬsha ngaˬ chi ma ma piˇ laˇ ve pa taw, G'uiˬsha ngaˬ haꞈ jaˇ lawˬ k'oˆ leh G'uiˬsha haꞈ pehnˇ ve dawˇ nawˇ leh tanˇ ve luˬ ve. Awˇ maˬ teˇ maˬ, ngaˬ hui geh lo le, awˬ leuˉ cawˬ leh, ngaˬ hui geh lo cawˬ maˇ leh tanˇ ve maˇ heˆ. G'uiˬsha lehˬ ngaˬ hui tanˇ ve luˬ ve laꞈ sheh htaꞈ awˬ bon naꞈ laˇ ve G'uiˬsha hpehꞈ pa taw tanˇ ve le. Leuˉ leh tanˇ ve maˇ heˆ, cawˬ maˇ leh tanˇ ve maˇ heˆ. Tanˇ piˇ luˬ piˇ ve laꞈ sheh, ha lehˬ k'a tanˇ piˇ ve laꞈ sheh htaꞈ G'uiˬsha awˬ bon naꞈ laˇ ve pa taw le. Chi pa taw le, maˇ cawˬ leh maˇ tanˇ g'a, haˍ g'awˇ leh maˇ tanˇ g'a k'oˆ ve tawˇ hkawˇ chi htaꞈ cuˇ leh, G'uiˬsha ve bon shinˉ yehˬ miˉ hpeꞈ htaꞈ taˇ hoˆ taˍ loˬ le. Maˇ cawˬ leh maˇ tanˇ g'a k'oˆ ve tawˇ hkawˇ dawˇ hk'aˇ a shaꞈ teꞈ hk'aˇ chi cuˇ leh, G'uiˬsha ve uiˍ jaˇ ve bon shinˉ laꞈ kuiˬ yaꞈ k'aw yehˬ miˉ htaꞈ nawˬ taˇ hoˆ tsuhˇ mehˍ le. Tanˇ ve luˬ ve k'oˆ ve chi awˬ, sho k'ai ve maˇ heˆ, ce k'ai ve maˇ heˆ, yawˇ k'ai ve maˇ heˆ, mehˉ k'ai ve maˇ heˆ. A laˇ, G'uiˬsha mvuhˇ miˬ awˬ hk'aw lo haꞈ shaˉ chehˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ gaˇ ve yoˬ. Chi miˬguiˬ hk'oˆ lo nawˬ hk'aˬ ma shaw hpoˆ leh hk'aˬ ma te teh k'o, chi ma miˬguiˬ hk'oˆ lo g'a teh taˉ tuˬ yoˬ. Miˬguiˬ hk'oˆ lo nawˬ 10 htaiˍ yehˬ te-a k'o, 10 htaiˍ hpfuhˇ g'a teh tuˬ yoˬ. Miˬguiˬ hk'oˆ lo mawˬ tawˍ kaˇ 10 hkeh vuiˬ, saiˍ kehˬ 20 hkeh vuiˬ, yehˬ 10 yehˬ te teh, nawˬ hk'aˬ ma te hpoˆ k'o chi ma nawˬ te teh ve oˇ ve ma hpfuhˇ g'a teh tuˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, mvuhˇ naw ma mvuhˇ miˬ awˬ pon nawˬ hk'aˬ ma taˇ k'o chi ma nawˬ g'uˇ suhˍ lo oˇ kaˬ lo G'uiˬsha ve baˬ awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha ve hpfuhˇ htawˍ awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha ve awˬ bon shinˉ kawˆ hk'aw lo nawˬ awˬ pon hk'a biˇ biˇ sheˆ taˍ laˇ tuˬ yoˬ le. Chi pa taw le, tanˇ ve luˬ ve laꞈ sheh htaꞈ G'uiˬsha dawˇ cawˇ jaˇ mehˍ. Awˬ leh meuˇ awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve yoˬ. Chi pa taw, ha lehˬ ha k'a tanˇ piˇ luˬ piˇ ve laꞈ sheh htaꞈ G'uiˬsha nyi hk'aˇ suh jaˇ. Ha lehˬ ha k'a tanˇ piˇ ve nyi ma shiˍ htaꞈ G'uiˬsha heuˆ gaˇ jaˇ. Ha lehˬ ha k'a tanˇ piˇ ve Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ hk'aˇ htaꞈ G'uiˬsha nyi ma cawˇ jaˇ. Ha lehˬ ha k'a tanˇ piˇ puiˉ ve Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a, G'uiˬsha nyi ma cawˇ jaˇ ve yehˬ k'a hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw, awˬ leh meuˇ maˇ tanˇ leh maˇ cawˬ ve, maˇ cawˬ leh maˇ tanˇ ve k'oˆ ve tawˇ hkawˇ chi htaꞈ yaꞈ nyi ceˇ cawˬ ve a teˇ g'aˇ le le hk'a dehꞈ na g'a ve awˬ hk'aw lo, hk'aˬ hk'e ve kanˉ maˇ k'oˆ, tanˇ ve luˬ ve awˬ hk'aw lo ha lehˬ ha k'a tanˇ ve laꞈ sheh, ha lehˬ ha k'a tanˇ ve nyi ma, ha lehˬ ha k'a tanˇ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ, ha lehˬ ha k'a tanˇ piˇ puiˉ ve Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a hpehꞈ piˇ-oˆ tehꞈ le, awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve yoˬ mehˍ. G'a kaˇ ve teˇ g'aˇ le hk'oˆ G'uiˬsha awˬ bon shinˉ hk'a biˇ naꞈ piˇ-oˆ. Awˬ bon jaˇ le.